kerina Mamre, i bas minggu enda, sada keriahen ukur, kemalemen ate siakap i adep-adepen Tuhan, banci denga kita mempersiapken dirita lako ikut kita i bas PA Mamre minggu enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai palas renungen i bas PA Mamre, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, penemanindu geluh kami, erbahanca dat kami gegeh nggeluh ras Kam. Berekenndu kengasupen man kami erbelas bage pe merenungken KataNdu, gelah banci enda jadi sada hal si banci icidahken kami, idalinken kami i bas kegeluhen kami. Enda me pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungen i bas PA Mamre minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Jeremia pasal 29, ibenaken ayat 4 seh ku bas ayat 9. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Surat Jeremia man kalak Jahudi i Babilon. Tuhan si Mada Kuasa, Dibata nu Israel, ngataken man kerina kalak si enggo isuruhNa iangkut tertaban ku Babilon i Jerusalem nari. Pajekkenlah rumah, janah tetaplah kam ringan i je. Suanilah peken jenari pan ulihna. Erjabulah kam dingen mupuslah. Kenca bage pejabu ka anakndu, maka ia pe mupus ka. Harus maka ertambah-tambah beliganndu, labo reh kurangna. Erdahinlah guna kinulin kuta-kuta ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Aku Tuhan Dibata nu Israel mpersingeti kam. Ola pelepasndu dirindu itipu nabi-nabi si lit i tengah-tengahndu, ntah kalak si deban si penipu, si ngataken maka banci ia ernubuat kerna wari-wari si pepagi. Ola perdiateken nipi-nipina. I bas gelarKu ikatakenna si la tuhu, labo ia Kusuruh. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Enda me sebagai kata Dibata, sebagai palas i bas kita ngerenungken sebagai bahan PA Mamre minggu enda. Janah si jadi tema i bas PA Mamre enda emkapen: Jadilah usihen i bas erdahin ras ertoto. Mejuah-juah man bandu kam kerina, Mamre, i ja pe kam ringan. Tentuna i bas kita ngorati Kata Dibata si jadi renungen i bas PA Mamre enda menyangkut masalah usihen. Ngerana kita soal usihen, si jadi usihen, berarti lit piga-piga poin si banci sicidahken arah sikap kegeluhenta, uga kita banci jadi usihen. Sope denga enda banci terdalinken ras pe sipahami erpalasken kata enda. Tentuna mari lebe sinen pesan daripada Kata Dibata enda, lako banci enda me kari sibabai ku bas kegeluhenta si genduari. Poin kai, hal kai si harus sidalinken gelah kita banci jadi usihen, baik i bas erdahin bage pe i bas ertoto. Sada hal lebe si iberitaken erpalasken Kata Dibata enda. Situasi Yehuda e i bas paksa pembuangen. Enda me si melatar belakangi teksta enda. Jadi, perlu siinget bahwa i tengah-tengah kegeluhen kalak Israel, lit telu raja si mpersadaken, artina tetap bersatu, e me mulai i bas Raja Saul, Daud, bage pe Salomo. E maka kenca anakna enda nerusken raja i tengah-tengah kegeluhen kalak Israel, terjadi perpecahan i bas kerajaan Israel. E maka terjadi kerajaan Israel Utara ras Selatan. Jadi i bas pecahna kerajaan enda pecah jadi dua, tentuna dua-duana, baik Selatan bage pe Utara, enda i teruh kerajaan Asyur ras Babel si ngkuasai ia. Enda mungkin secara singkat daripada latar belakang teksta enda. Jadi i bas paksa pembuangen enda me Israel ras pe Jehuda ia ndabuh ku bas kegeluhen bangsa kapir. Jadi tentuna i bas ia erdahin jadi budak i tengah-tengah kegeluhen bangsa kafir, i jenda me Jeremia mpersingeti, mengajar, mengingatkan, menggiring bangsa ini agar kalak Jehuda e la papak, la bene, la ia akapna si payona bagi sedekah enda, tapi dia diingatkan akan berkat dan penyertaan Tuhan atas kehidupan mereka ketika mereka menjadi budak di tengah-tengah bangsa orang kafir. Jadi piga-piga poin i jenda ikataken erpalasken bahanta enda, emkapen diingatkan bangsa ini kembali. Gelah bangsa enda i bas taneh pembuangen enda, banci ia hidup sebagai bangsa si kin enda tempa-tempa ia la jadi budak i je. E maka Jeremia ningetkensa, "Erdahinlah kam." I bas erdahin e, uga kin kam erdahin i kutandu, bage ka kam erdahin i taneh pembuangen enda. Janah pe ketika kam i taneh pembuangen enda, ulih pendahinndu e pakeken ka untuk banci majekken rumahndu. Uga kin kehidupan sosial si ilakokenndu i bas taneh kemunihenndu nari, bage kalah lakoken i taneh Babel enda. Jadi kai tujunna enda, baik erdahin, erjabu si langa erjabu ntah pe si enggo layak erjabu, kenca enggo ka lit anakndu pebelin-belin seh ka pagi masana enda ia ipejabuken, pejabu ka. Sebab enda kurun waktu itu sangat panjang sekali, 70 tahun kurang lebih. I bas 70 tahun kurang lebih enda, tentuna enda perjalanan kehidupan bangsa ini, adi suari berngi kap ndu kelesehen, kecewa, frustasi, la lit pengharapenna. Uga mungkin bangsa ini bisa menikmati kehidupan dalam kurun waktu yang begitu lama? E maka lako banci ia jari diingatkan, ia harus hidup seperti bagaimana dia hidup di tanah, ntah pe i bas kuta kemulihenna sendiri. Gelah banci i bas menghitung wari-wari e, ia banci enda mpergunaken kai si lit bas ia, mampu memakai waktu yang bisa dia pakai, dan ingatan mereka akan penyertaan Tuhan tetap enda i-refresh gelah banci ula bene pengarapenna. E maka tole ikataken i jenda pe. E maka metenget bangsa enda selain bekerja, selain enda nggeluhken erdahin bagi biasana, guna banci ncukupken keperlun kehidupannya, untuk banci melanjutkan kelangsungan hidupnya. Bangsa ini juga memiliki tanggung jawab. Lako banci, ja kam tading harus kam banci mensejahteraken inganndu tading e. Sebab adi sejahtera inganndu tading e, kam pe sejahtera i je. Artina lako banci mensejahterakan di sini bukan berarti dia bisa memberi duit, bukan dia bisa memberi sumbangan yang besar kepada bangsa Babel. Tapi si imaksudken i jenda emkapen selaku budak pe kam, selaku kalak buangen pe kam, adi isuruh kam erdahin, cidahken bahwa kam kalak bujur, kalak tutus, si banci mereken kontribusi man kalak si enda nuruh kam erdahin. Itu adalah salah satu sarana untuk mensejahterakan. I bas kam terteki i bas hal yang kecil. Berarti ketika kam jadi budak pe i tengah-tengah kalak Babel enda, dalam perkara kecil, kesetianndu, kinibujurenndu, ketutusenndu, tanggung jawabndu, e salah sada kontribusi si banci ibereken man kalak si nuruh kam erdahin, si naban kam. Endam si isingetken Jeremia man kalak Jehuda i bas paksa enda. Artinya menikmati kehidupan sebagai bangsa budak, sebagai bangsa buangan, sebagai budak nandangi kegeluhen kalak Babel enda. Mereka tidak membesar-besarkan dirinya sebagai budak dan orang buangan. Ula pake kesempaten isuruh kam erdahin nangko ntah pe ncedai hal-hal si deban si erbanca keributen terjadi i je. Tapi mensejahterakan berarti berbuat dari hal yang terkecil sampai yang terbesar si banci ilakokenndu selaku budak ntah pe kalak buangen harus icidahkenndu. Tandana kam nandai Dibata ras nggejapken bahwa kam iperdiateken Dibata. Endam persinget si ibereken Jeremia, janah terakhir ikatakenna i jenda erpalasken kata Dibata enda. Jangan sekali-sekali terpengaruh oleh ajaren-ajaren si la payo si lit i sekelewetndu, kalak kafir si la nandai Dibata, si banci saja ipakena gelarku lako banci enda erbanca cupingndu ntabeh megikenca, tapi ia labo kusuruh, tapi pengajarenna e langa tentu pas rikutken mpetandaken diriku man bandu bage pe man kerina jelma. Pengajarannya itu labo bagi si kusuraken. Hati-hati kam nandangi pengajaren-pengajaren perguak si erbahanca kam bene kegeluhenndu i adep-adepen Tuhan. Sebab pengajaren perguak e banci saja mengatasnamakan Tuhan. Banci saja erbahanca kita terlena, terbuai, terhibur oleh pengajarannya, tapi bene kesempatenta nggeluh i adep-adepen Tuhan, lako ncidahken kebenaran yang mutlak ras pe kebenaran yang sebenarnya. Enda me si ipersingeti Jeremia man kalak Jehuda i bas paksa enda. Jadi, belajar daripada pesan teks si jadi bahan PA Mamre enda, kai enda si harus idalinken Mamre, maka ia banci jadi usihen man anak-anakna i tengah jabu bage pe anak-anak i tengah-tengah gereja. Kalau kita melihat bagaimana kesulitan hidup yang dialami oleh bangsa Jehuda, uga nggeluh sebagai bangsa buangen, enda tentuna beban mental man bana. Tapi ada satu hal pendidikan Tuhan man bangsa enda. Dalam kondisi yang begitu tidak nyaman bagi kehidupan bangsa Jehuda, dalam ketidaknyamanan, dalam kesulitan, dalam masalah itu, ternyata Tuhan hadir nge tetap ras kegeluhen bangsa enda. IperdiatekenNa nge bangsa enda. Jadi kam pe kerina Mamre lako banci kam jadi usihen, ula pebelin rikutken dahin si dahikenndu. Ula katakenndu latih erdahin, tuntutan pekerjaan sangat banyak yang harus dikerjakan sehingga la kam banci jadi usihen. Tapi ingat, dalam pekerjaanndu, bas kinilatihenndu, bas perbebenndu e, Tuhan hadir menguatken kam. Kalau kam kuat, adi kam kerina megegeh, gejapkenndu Dibata e nemani kam, sama seperti ketika bangsa ini Tuhan sertai berpuluh-puluh tahun. Kam pe bage bas perdalanen kegeluhenndu. Banyak pekerjaan, sibuk, la lit waktu, la aku banci mereken usihen nindu. Tapi dalam kesibukenndu, Tuhan pakai itu kam banci denga jadi usihen i bas pendahin e. Kalak Israel, kalak Jehuda, i bas erdahin ia dituntut lako banci mensejahteraken kalak si deban. Bagaimana mungkin aku bekerja, dari pekerjaanku banci aku mereken kontribusi yang baik? Banci. I bas pendahin e pe selaku Mamre GBKP, si ituntut Tuhan bas kita nari emkapen. Bukan sumbangan uang yang bisa kita berikan untuk orang lain, maka kita bisa mensejahterakan orang lain. Tapi dari pekerjaan kita, keuletenta, ketutusenta, kegigihen e, e mbere usihen i bas pendahin e. Terteki kita, bertanggung jawab kita, la kita ngelakoken hal si la payo i bas dahin e, tidak menyalahgunakan jabatan, itu sebenarnya kontribusi yang baik dalam pekerjaan, tah pe i bas pendahin. Bage ka pe i bas ertoto. Uga ka kita banci enda jadi usihen. La banci lang kalak Jehuda i bas pembuangen enda ndai pe adina pebelinna kal perbeben e, lanai lit kesikelen ukurna ertoto. Tapi Jeremia mengajar mereka, mengingatkan mereka agar mereka tidak menjadi bangsa yang kafir seperti bangsa Babel, tapi jadi bangsa Dibata. I bas kesuliten e mereka dibentuk lako banci kepribadianna, baik i bas erdahin, pejabuken anak, ia tetap memiliki komitmen sebagai bangsa Tuhan, anak-anak Dibata. Tutus harus kepeken i bas ketutusen nginget perbahanen Dibata e, termasuk enda arah ketutusen ertoto harus kepeken silakoken. Jadi usihen kam ertoto berarti enda salah sada pembentuken perbahanen si ilakokenndu man anak jabundu, bage pe anak-anak i tengah-tengah gerejanta. Adi bagelah kapndu perbahanen Mamre e, generasi muda yang menjadi berkat itu akan terbentuk dari perbahanenndu, lako banci mereken usihen man anak-anakta. E maka si peduaken, si perlu enda siidah emkapen, arah bahanta enda, uga ka enda kam Mamre ngajarken anak-anakndu guna banci nikapken diri ku bas kegeluhen perjabun. Adi sinende i bas teksta enda, amin pe kam i taneh pembuangen adi enggo seh masana, pejabulah anak-anakndu. Kam si enggo seh masana erjabu, erjabulah, tapi dengan catatan em kapen. Erjabu pe enda ula kam erjabu ras bangsa kafir. Harus sesama kam. Intina jenda teridah dalam masa pembuangan itu mereka mengingat kembali status mereka, kebiasaan mereka bahwa mereka tidak bisa melakukan pernikahan dengan orang di luar daripada bangsa mereka, apalagi dengan bangsa kafir. Berarti cukup teridah kal i jenda bahwa komitmen yang mereka miliki atas pemahaman untuk ngelakoken perjabun si sada, si seri ras ia, enda harus mereka pegang. Bage ka pe i bas kita mpenusur hal enda man anak-anakta. Lako banci enda mpersiapken ia, nikapken dirina, dirita, membimbing dia, mengarahkan dia. Lako banci ndalani kegeluhen perjabun e tentu lit kang enda si man gelemenna. Labo banci kataken ras ise pe seri asal ngena tem ningen me banci bage. Ternyata ada bimbingan rohani kepada anak-anak kita. Gelah pasangenna e pe tentuna enda kalak si tuhu-tuhu ngena ate Dibata. Peran sertandu Mamre mbelin untuk persiapen si e. Jadi harus enda tanamkenndu bagaimana mereka terdidik nilai hidup dan makna hidup dalam perkawinan itu mereka imani dan pahami. Harus jadi sada tujuan kegeluhen Mamre i tengah-tengah jabu. E maka, i bas kita ngikuti PA Mamre enda lit dua penungkunen. Penungkunen si pertama nina, uga nge carana mbedaken ajaran palsu ntah lang i bas jamanta enda. Guna banci membedakan palsu atau tidak, adi sinen arah bahanta i bas PA Mamre minggu enda, perlu kal kepeken kita hidup metenget dalam situasi masa-masa genduari enda. I bas kita metenget e, kita tentunya hidup dalam kebenaran. Adi kita enggo nggeluh i bas kebenaran, tentu kebenaran e ngajari kita, memimpin kita, sehingga kita memahami kebenaran yang hakiki yang berasal dari Tuhan, kita tahu mana yang benar dan mana yang tidak, karena kita hidup dalam kebenaran itu. Jadi enda me si menggiring kita, mengerti kita apai kebenaran jaman enda si man ikuten ntah apai si la man ikuten. Enda me ndai si ikataken Jeremia man bangsa enda. Ula kari lit ajaren si enda mbabai kam papak. Ntabeh meriah ukurndu megi-megisa, tapi papak kam i adep-adepen Tuhan. E metenget kita. Hidup dalam kebenaran agar kita dituntun oleh kebenaran itu sendiri. Si peduaken. Uga carana gelah reh tambahna tetap ketutusen Mamre ertoto ras erdahin? Sada kal ngenca si ipindoken Jeremia. Ketika kamu bekerja, ketika kamu enda ndalani kegeluhen i pembuangen, ula kal ndauh ras Dibata. E maka uga enda carana nina maka kita tutus erdahin ras ertoto, harus kita dekat dengan Tuhan, bahkan hidup di dalam Tuhan itu sendiri. Alu kita nggeluh i bas Tuhan, tentuna enda sidatken ketenangen nggeluh. Kalau Roh Allah ada pada kita, ketenangan hidup akan kita peroleh. Kai kin kapndu si man daramen nggeluh bas doni enda? Ketenangan hidup. Latih pe kapndu erdahin adi lo kam tenang, tidak ada artinya. Tapi hidup di dalam Tuhan menggiring kita tenang kehidupan kita. Sukses atau gagal, kurang atau lebih, ketika kita hidup di dalam Tuhan, kita bisa menikmati ketenangan hidup yang sebenarnya. E maka enda me si mbabai kita gelah banci menggiring dan mengingatkan kita, tutuslah erdahin, sebab kita nggeluh i bas doni enda, Tuhan mau kita bekerja dan bertanggung jawab atas pekerjaan kita. I bas kita tutus erdahin e, Dibata ka pe mesikel ngenen kita anak-anakNa gelah tutus ertoto, menggantungkan hidup kita man Dibata. Doa itu sebagai makanan pokok i bas kegeluhenta. Enda me si banci enda ibereken kami arah kesimpulen i bas PA Mamre minggu enda. Selamat mengikuti PA Mamre i bas minggu enda. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo iorati kami, pasu-pasu enda gelah banci idalinken kami ras iangkai kami. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.